Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi diberinya izin untuk menekuni majlis ilmu dalam rangka mengenal lebih dekat tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dipanggil dengan ma'rifatullah. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, ma'rifatullah sangat mustahak. Kalau kita sama-sama tahu keselamatan manusia di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat, sangat tergantung kepada iman. Betul tak? Dan kata ulama akidah, iman seseorang tidak akan sempurna tanpa 3 cabang ilmu. Atau dengan kata lain, 3 jenis ma'rifat. Tolong ulangi, ma'rifatullah, ma'rifatun nabi, ma'rifatud dinil islam. Ilmu tentang mengenal Allah, ilmu tentang mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ilmu tentang selok-belok agama Islam. Pembahasan al-asmaul husna ada tak kaitannya dengan ma'rifatullah? Ada. Allah tidak akan mungkin kita kenali, sebab Allah Maha Ghaib, kecuali dengan mengetahui nama-namanya satu demi satu, yang dipanggil dengan Al-Asma'ul Husna. Tapi kita kena ingat bahawa tauhid tentang nama dan sifat Allah tidak hanya disebut tauhidul asma', tetapi juga ada tambahannya was sifat. Tauhidul asma'i was sifat. Kalau kita telah jelaskan pada kertas terdahulu tentang kaedah-kaedah nama-nama Allah, maka bermula kertas hari ini kita ingin kenal dari dekat pula tentang kaedah-kaedah sifat Allah. Hadirin dan hadirat, Allah ada nama dan Allah juga ada sifat. Allah ada nama dan Allah ada sifat. Terus saja kepada topik pembahasan kita pagi ini, sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain Allah memiliki nama-nama yang baik, yakni Al-Asma'ul Husna, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memiliki sifat-sifat yang sempurna. Bukan hanya nama-nama yang baik yang dipanggil dengan Al-Asma'ul Husna, Allah juga memiliki sifat yang sempurna. Nama-nama Allah mempunyai kaitan yang sangat rapat dengan sifat-sifat Allah.
Al-asma punya kaitan yang sangat rapat dengan sifat. Di dalam setiap nama Allah terkandung di dalamnya sifat Allah. Tetapi tidak semestinya di dalam setiap sifat Allah itu lalu dapat dicipta nama Allah yang baru. Kalau pada pelajaran yang lalu telah diterangkan beberapa kaedah nama-nama Allah. Ada 7 kaedah. Antara lain, nama-nama Allah adalah baik belaka. Antara lain, di dalam setiap nama Allah tersirat di dalamnya sifat Allah. Antara lain, nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti dengan apa yang Allah sebut dalam Quran atau disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya. Itu kaedah-kaedah tentang nama-nama Allah. Maka berikut ini akan dijelaskan pula beberapa kaedah sifat-sifat Allah. Diharapkan melalui kaedah maka akan lebih mempermudah bagi kita untuk memahami sesuatu dengan lebih tepat. Ustaz buat contoh. Tolong ikuti kaedah tentang ibadat. Al-aslu fil ibadah haramun illa ma amarahallahu wa rasuluh. Asal usul ibadat semuanya dilarang kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Kaedah ibadat ini beza dengan kaedah muamalat. Makan, minum, pakaian, jual beli, sewa menyewa, pinjam meminjam. Muamalat lain. Tolong ikuti kaedah muamalat. Al-aslu fil muamalah mubahun illa ma harramallah wa rasuluh. Asal usul muamalat semua boleh kecuali apa yang Allah dan Rasul larang. Oleh sebab itu, bila kita ingin minum, selagi tidak ada datangnya larangan dalam Quran dan Sunnah, boleh minum. Begitu juga apa yang kita ingin makan. Lelaki, apa yang ingin mereka pakai, boleh. Cuma Nabi ada sebut ketika memegang zahab, emas dan silk, iaitu sutra, silk pula, harir, iaitu sutra. Hazani halalun lirijali ummati. 2 benda ini halal bagi lelaki dari kalangan umatku. Maaf, 2 benda ini halal bagi lelaki umatku dan 2 benda ini haram bagi, halal bagi wanita dari kalangan umatku. Oleh sebab itu, kita hendak memakai apa saja, kan ini muamalat, asalkan jangan memakai pure silk. Ingin menghias jari jemari dengan logam apapun boleh, asalkan jangan emas. Itu saja. Itu kaedah untuk ibadat atau muamalat. Muamalat. Tapi dalam bab ibadat tak. Semua ibadat dilarang kecuali apa yang Allah suruh dan Rasul suruh. Oleh sebab itu, sebelum kita melakukan apapun jenis ibadat, perlu tak kita pastikan ianya ada suruhan dari Allah dan Rasul? Yes. Ini kaedah. Itu sebabnya Ustaz selalu kalau ditanya, Ustaz, mengapa Ustaz kata perkara itu bid'ah? Ustaz kata, yang kamu lakukan itu puasa adalah ibadat.
Kamu kata salat umpamanya ibadat tak? Bila ada orang mati lalu dibuat salat hadiah atau fidyah untuk orang mati, dibayar sekian ribu untuk orang yang melakukannya, si anak, namanya salat fidyah atau hadiah. Ustaz, mengapa Ustaz kata itu haram, itu bid'ah? Ustaz akan jawab, itu ibadat. Adakah suruhan dari Allah dan Rasul? Suruhan Allah Rasul memanglah tak ada. Kalau orang yang faham kaedah ibadat, bila tak ada suruhan Allah dan Rasul, sepatutnya tak ada. Itu gunanya bila kita belajar melalui kaedah. Okey, hadirin dan hadirat, diharapkan melalui kaedah maka akan lebih mudah bagi kita untuk memahami sesuatu dengan lebih tepat. Apalagi masalah yang berkaitan dengan nama-nama Allah dan sifat-sifatnya, termasuk pembahasan yang sangat penting dalam Islam. Betul tak? Pembahasan tentang nama-nama dan sifat Allah termasuk pembahasan yang penting, sebab dia termasuk pembahasan akidah. Okey, kita terus saja masuk kepada kaedah-kaedah tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Kaedah pertama, semua sifat Allah sempurna belaka. Kalau kaedah nama-nama Allah, semua nama-nama Allah adalah baik belaka. Kaedah sifat-sifat Allah, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Nah, penjelasannya agak panjang sedikit. Maksudnya, semua sifat Allah adalah sifat sempurna belaka, dan tidak ada satu pun dari sifatnya yang mengandungi kecacatan atau kekurangan, seperti sifat al-hayatu, maknanya hidup, al-ilmu, ilmu, al-qudratu, berkuasa, al-azamah, agung, dan lain-lain. Hakikat ini disokong oleh dalil-dalil pendengaran, nas, dalil-dalil logika, akal, dan dalil-dalil fitrah, yaitu naluri. Maksudnya dalil-dalil untuk menyatakan apa? Bahawa semua sifat Allah itu adalah sempurna belaka. Nas dari Quran, sunnah ada. Secara akal juga ada. Secara naluri, fitrah juga ada. Nah, kita awali dengan dalil pendengaran, yaitu nas Al-Quran. Tolong ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lillazina la yu'minuna bil akhirati masalus sawu. Walillahil masalul a'la. Wa huwal azizul hakim. Orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat, mereka mempunyai sifat yang buruk, dan Allah mempunyai sifat yang maha tinggi, dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, di dalam ayat tersebut Allah mensifati dirinya, walillahi, milik Allah, al-masalul a'la. Maksud ungkapan al-masalul a'la dalam ayat di atas adalah, tolong ikuti, al-wasful a'la, yaitu sifat yang maha tinggi. Jadi Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat yang maha tinggi. Quran gunakan al-masalul a'la, tapi dalam tafsirnya al-masal itu maksudnya al-wasfu, yaitu sifat.
Bagus juga kalau Ustaz sebut beberapa contoh dari sifat-sifat Allah tadi. Al-hayatu, apa maknanya? Hidup, hayat. Sudah jadi bahasa Malaysia. Kita juga hidup, betul tak? Kita belum lagi innalillah. Setuju tak kalau Ustaz katakan al-ustazu hayyun? Ustaz hidup. Bandingkan dengan hidup di sisi Allah, beza tak? Makhluk hidupnya bermula dari tiada, dan hidup makhluk akan berakhir dengan binasa atau kematian. Coba bandingkan, hidup di sisi Allah betul tak tidak bermula dari tiada, dan hidup Allah tak berakhir dengan binasa atau kematian. Nampak tak betapa sempurnanya sifat hidup di sisi Allah? Ada tak duanya? Ada tak duanya hidup seperti itu? Itu namanya tauhid sifat. Tauhid maknanya apa? Mengesahkan satu-satunya yang punya sifat seperti itu, tunggal Allah sahaja. Itu sebagai gambaran atau contoh yang kita maksudkan sifat Allah itu semuanya adalah sempurna belaka. Tak ada sedikit pun kecacatan atau kekurangan. Okey, kita teruskan. Adapun dalil akal atau logika, macam mana kita hendak berhujah dengan menggunakan akal? Kalau orang itu orang kafir, kita bawa ayat Quran saja mereka tak percaya. Kita gunakan dalil akal. Setiap yang wujud secara hakiki pasti memiliki sifat. Apakah sifat yang sempurna atau sifat kekurangan? Setiap yang wujud mesti ada sifat. Sama ada apakah sifat itu sifat sempurna atau kekurangan. Kemungkinan yang kedua, yakni Allah memiliki sifat kekurangan, adalah pasti batil. Apa makna batil? Mesti salah, mesti tertolak, karena dialah Tuhan yang berhak disembah. Oleh itu, Allah telah nyatakan kebatilan sikap mempertuhankan berhala, karena sifat berhala serba kekurangan dan kelemahan. Ini Allah sebut dalam firman-Nya Al-Ahqaf ayat 5. Tolong ikuti. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Dan siapakah yang lebih sesat daripada orang yang menyembah sembahan-sembahan selain Allah, yang tiada dapat memperkenankan doanya sampai hari kiamat, dan mereka lalai dari memperhatikan doa mereka. Jadi Allah mensifati berhala yang orang-orang kafir sembah itu tak dapat memenuhi harapan orang yang menyembah. Maknanya berhala itu adalah sifatnya sempurna atau tidak? Tidak, atau penuh dengan kekurangan. Selain itu, berdasarkan kesaksian kita, ini dalil akal berikutnya. Selain itu, berdasarkan kesaksian kita bahawa ada sebahagian makhluk yang mempunyai sifat kesempurnaan. Dia gagah, dia bijak, dia kuat, dia banyak ilmu. Dan sifat kesempurnaan makhluk itu adalah anugerah Allah kepadanya. Bijak macam mana pun,
Boleh tak kita masukkan Luqman Al-Hakim sebagai orang bijak? Masuk tak? Sifat bijak, hikmah yang ada pada Luqman, milik Luqman ke atau anugerah ilahi? Anugerah ilahi. Padahal Luqman bijak. Namun demikian, kebijakan yang ada pada Luqman adalah anugerah ilahi. Oleh itu, sudah pasti yang menganugerahkan sifat kesempurnaan itu yakni Allah. Oleh sebab itu, pasti yang menganugerahkan sifat kesempurnaan itu yakni Allah adalah lebih sempurna lagi sifatnya. Betul tak? Seorang ulama pernah menegur seorang yang begitu terpesona melihat potret Mona Lisa. Apa yang kamu tengok indah sangat? Oh, dia sebutlah bahagian ini, bahagian ini. Katanya di sudut bibirnya. Lalu ulama tanya, tidakkah pelukisnya lebih hebat dari potret? Sebab dia yang punya kreatif. Betul? Ulama kata lagi, bukankah yang mencipta pelukis itu lagi hebat? Betul tak? Tak buka akal. Maksudnya tak buka akal. Creator lagi hebat daripada segala-galanya. Sebagai contoh, hadirin dan hadirat, adapun dalil fitrah atau naluri ialah sesungguhnya jiwa yang sejahtera secara semula jadi atau fitrah pasti mencintai Allah dan mengagungkannya serta beribadat hanya kepadanya. Jiwa yang sejahtera tidak akan mencintai, mengagungkan dan beribadat kepada sesuatu kecuali jika ia mengetahui terhadap sesuatu itu memang memiliki sifat kesempurnaan yang layak dengan rububiyah dan uluhiyahnya. Yang disebut dengan rububiyah termasuk tak penciptaan, pentadbiran, memelihara dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, untuk memudahkan kita mengingati rububiyah, ingat saja diambil dari perkataan Rabb. Dari perkataan apa? Apa makna Rabb? Selalu kita sebut Tuhan. Tapi dalam bahasa Arab, Rabb ada 5 makna. Khalid, pencipta, creator. Itu makna Rabb. Rabbil alamin maknanya yang mencipta seluruh alam. Yang kedua, Malik. Makna kedua, Rabb, Malik, yang memiliki. Rabbil alamin yang memiliki seluruh alam. Yang ketiga, Hafiz, yang memelihara. Rabbil alamin makna ketiga yang memelihara seluruh alam. Yang keempat, Mudabbir, yang mentadbir, yang mengurus, yang mengatur. Rabbil alamin maknanya yang mengatur, mengurus seluruh alam. Dan terakhir yang kelima mengandung makna Murabbi, yaitu yang mendidik, yang mengasuh. Jadi Rabb ada berapa makna? Pertama mencipta, yang kedua memiliki, yang ketiga memelihara, yang keempat mentadbir, yang kelima mendidik atau mengasuh. Dari perkataan Rabb inilah akhirnya muncul tauhid rububiyah. Itu sebabnya tauhid rububiyah, bila kita mengesahkan Allah dari sudut apanya? Perbuatan-perbuatan. Betul tak? Mencipta, memiliki, memelihara, mentadbir itu adalah perbuatan. Yes. Nah, diperluaskan lagi, termasuk tak menghidupkan dan mematikan. Semua itu adalah perbuatan yang memiliki sifat demikian hanya ada pada sisi Allah Azza wa Jalla. Nah, karena pengiktirafan kita, dialah yang mencipta kita, dialah yang mengadakan segala keperluan kita, lalu dia saja yang layak dan berhak disembah. Nah, yang itu pula namanya tauhid uluhiyah. Jadi ada tak kaitan rububiyah dengan uluhiyah? Ada, yang sangat erat. Oleh sebab itu,
Kalau ada insan yang iktiraf dirinya dicipta oleh Allah, segala keperluannya Allah yang mengadakan, tiba-tiba yang dia sembah bukan Allah, kita tak tahu di mana agaknya diletakkannya akalnya. Sembah patung, betul tak? Dia yang ada akal lebih baik dari patung. Mengapa jadi patung yang disembah? Padahal mana yang lebih sempurna antara dia dengan lembu? Lembu kemana-mana tanpa pakaian. Lembu kemana-mana berak merata-rata. Dia pula lebih baik, mesti masuk tandas, kunci baik-baik. Lembu yang disembah, di mana rububiyahnya tidak membawa dia menghala kepada uluhiyah. Itu sebabnya yang membesarkan Allah dalam pengertian sebenar-benarnya, setuju tak kalau Ustaz katakan hanya mukminin, mukminat? La ilaha illallah, iyyaka na'budu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Penjelasan berikut. Segala sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan tertolak bagi hak Allah. Segala sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan. Oh, kalau begitu, ada tak sifat kekurangan yang mengandungi kesempurnaan? Banyak yang menggeleng nampaknya. Tidak. Ada nanti. Coming soon. Segala sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan tertolak bagi hak Allah. Umpamanya seperti sifat berikut. Tolong ikuti. Al-maut, al-jahlu, al-nisyan, al-ajzu, al-umyu, as-samamu. Mati, jahil, lupa, lemah, buta, pekak, semuanya itu adalah sifat kekurangan yang tidak sedikit pun mengandungi kesempurnaan. Hakikat ini tercantum di dalam firman Allah. Tolong ikuti. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Wasabbih bihamdih wa kafa bihi bizunubi ibadihi khabira. Dan bertawakallah kepada Allah yang hidup kekal, yang tidak mati, dan bertasbihlah dengan memujinya, dan cukuplah dia maha mengetahui dosa-dosa hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa ta'ala mengutuk golongan yang menyifatinya dengan sifat kekurangan. Ustaz ulang, Allah melaknat atau mengutuk golongan yang menyifati Allah dengan sifat kekurangan. Ini sebagaimana firman-Nya, wa qalatil yahudu yadullahi maglulah gullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Orang-orang Yahudi berkata, tangan Allah terbelenggu atau bakhil. Sebenarnya tangan mereka lah yang dibelenggu dan mereka lah yang dilaknat disebabkan apa yang telah mereka katakan itu. Tidak demikian, tetapi kedua-dua tangan Allah terbuka, Dia menafkahkan sebagaimana Dia kehendaki.
Hadirin dan hadirat, Allah menceritakan tuduhan Yahudi terhadap Allah, bahawa kata Yahudi, tangan Allah, yadullah maghlulah, terbelenggu. Tuduhan Yahudi dalam ayat di atas, tangan Allah terbelenggu, maksudnya ialah Allah mempunyai sifat bakhil, lokek, kedekut. Sedangkan maksud sebenarnya tangan mereka lah yang dibelenggu. Lalu dijawab oleh Allah, sebenarnya yang terbelenggu bukan tanganku, tetapi tangan kamu, wahai Yahudi. Nah, tangan Yahudi dibelenggu pula maksudnya mereka akan terbelenggu di bawah kekuasaan bangsa-bangsa lain selama di dunia, dan akan disiksa dengan belenggu atau rantai neraka di akhirat nanti. Na'udzubillahi min zalik. Kalau Ustaz boleh tambah satu lagi berkaitan dengan ayat ini. Wa qalatil yahudu innallaha faqir wa nahnu aghniya. Orang-orang Yahudi berkata, sesungguhnya Allah itu fakir dan kamilah orang-orang yang kaya raya. Kalau tak salah kita dah jelaskan dulu makna fakir. Masih ingat? Atau dah lupa? Mau repeat? Mesti. Ini kata Pak Jenggot mesti, maknanya lupa lah beliau tu. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah sebut memahami makna fakir sangat mustahak. Fakir dalam bahasa Arab bukan maknanya miskin. Fakir maknanya berhajat. Lawan fakir, ghani. Tolong ulang. Jamaknya aghniya. Aghniya plural. Singularnya ana ghani, saya kaya. Nahnu aghniya, kami kaya raya. Makna kaya pula tidak perlu, tidak berhajat kepada sesiapa. Berhajat kepada sesiapa atau sesuatu namanya fakir. Tidak berhajat kepada sesuatu atau sesiapa namanya. Kita selalu gunakan si fulan itu kaya. Betulkah dia kaya? Ada seorang jutawan, kita katakan dia kaya, padahal dia berhajat tak kepada nelayan untuk makan ikan? Dia berhajat tak kepada pesawat untuk makan nasi? Dia berhajat kepada driver, dia berhajat kepada pembantu rumah, dia berhajat kepada gardener, dia berhajat. Kaya apa namanya? Betul tak? Makin kaya, makin berhajat. Kadang-kadang pembantu rumah sampai 3. Dia berhajat tak? Keretanya ada 5. Berhajat tak kepada orang yang akan membersih? Bukan dia sendiri yang bersihkan kereta. Berhajat maknanya fakir. Makin kaya, makin fakir. Maksud Ustaz, bila kita faham makna, yang tidak berhajat kepada sesiapa, siapa? Allah sahaja. Hatta Nabi Muhammad berhajat tak pada ibu bapa, makan, minum, isteri? Kepada Abu Bakar, Umar, betul tak Abu Bakar bersama beliau pergi? Yahudi pula mendakwa, innallaha faqirun, Allah fakir, nahnu aghniya, kami kaya raya. Ini ada kaitannya dengan ayat tadi. Mereka mendakwa tangan Allah terbelenggu, maknanya lokek, kikir, bakhil. Setuju tak kalau Ustaz katakan
fakir itu adalah sifat kekurangan? Yes. Malahan Allah Subhanahu wa taala sendiri membersihkan dirinya dari segala sifat kekurangan. Ini selalu kita baca mengakhiri doa kita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terakhir itu ayat 182, ayat terakhir dari surat As-Saffat. Maha suci Tuhanmu yang mempunyai keperkasaan dari apa yang mereka sifatkan, dan kesejahteraan dilimpahkan atas para rasul. Nah, Ustaz nak komen sedikit. Allah ada tak sebut keselamatan, kesejahteraan ke atas para rasul? Oleh sebab itu, bila rasul mensifati Allah, kita boleh terima tak? Sebab rasul terselamat daripada tersalah. Oleh sebab itu, dalam bab akidah, sumber reference kita, rujukan kita, Quran sahajakah atau juga hadis Nabi yang sahih? Hadis Nabi. Sebab Nabi disebut oleh Allah salamun. Beliau terselamat daripada kesalahan. Atau dipanggil dengan istilah lain, para rasul itu maksum. Hadirin dan hadirat, adapun ini dia. Adapun jika sifat-sifat itu adalah sifat sempurna dari satu sisi, dan ia juga sifat kekurangan pada sisi yang lain. Rupanya ada sifat kekurangan dari satu sisi, tapi pada sisi yang lain dia ada sifat kesempurnaan. Maka sifat seperti ini tidak boleh diisbatkan atau ditetapkan untuk Allah secara mutlak, dan tidak pula dinafikan atau ditolak secara mutlak, tetapi mestilah diuraikan secara terperinci. Gara-gara tidak memahami sifat inilah, lebih kurang 10 tahun yang lalu, agak heboh masyarakat Islam di Malaysia ketika disebut Allah itu something. Ada isu itu tak? Karena tak faham kaedah ini. Bila faham, tak ada masalah. Coba kita perhatikan. Jadi bila satu-satu sifat itu sempurna dari satu sisi, tapi kekurangan pada sisi yang lain, untuk Allah tak boleh diisbatkan secara mutlak dan tidak boleh ditolak secara mutlak. Ia perlu kepada detail atau perincian. Sebagai contoh, oleh itu sifat tersebut sabit, iaitu tetap bagi Allah jika membawa kepada makna kesempurnaan, dan sifat tersebut wajib ditolak dari Allah jika membawa kepada makna kekurangan. Contohnya seperti sifat-sifat berikut. Tolong ikuti. Al-makru, al-kaidu, al-khida'u. Al-makru tipu daya, al-kaidu rencana jahat, al-khida'u menipu. Betul tak? Sifat ini ditengok dari satu sisi, tak elok belaka. Sifat-sifat di atas adalah termasuk ke dalam kategori sifat-sifat kesempurnaan jika ia berfungsi sebagai balasan. Sebagai apa? Balasan terhadap orang yang melakukan atau memiliki sifat serupa. Sebab dalam keadaan seperti ini menunjukkan bahawa yang memiliki sifat tersebut sanggup atau mampu membalas lawannya dengan perbuatan yang serupa atau lebih hebat lagi. Namun demikian, sifat tersebut adalah sifat kekurangan jika selain dalam keadaan
di atas. Oleh itu, Allah Subhanahu wa taala tidak menyebut sifat-sifat itu sebagai sifat-sifatnya secara mutlak, tetapi senantiasa menyebutnya dengan balasan ke atas orang-orang yang memiliki sifat tersebut terhadapnya atau terhadap para rasulnya. Ada tak orang yang coba menipu Allah? Ada tak manusia yang coba membuat konspirasi, rencana jahat untuk memadamkan api Islam yang dibawa oleh para rasul? Ada tak? Orang kafir khasnya. Lalu Allah Subhanahu wa taala terhadap tipu daya orang kafir ini, Allah balas tak? Allah mampu tak membalasnya? Itu maknanya. Dari satu sisi mereka membuat rencana jahat untuk memadamkan api Allah, agama Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas tipu daya mereka dengan menghancurkan mereka. Sifat membalas tipu daya itu sifat kesempurnaan atau kekurangan? Sempurna atau kekurangan? Kesempurnaan. Apa sebab? Sebab bila Allah tidak mampu membalas, maknanya Allah lemah. Ingat itu saja. Boleh faham? Itu sebabnya bila sesuatu sifat jahat, lalu Allah balas, kemampuan Allah membalas orang yang berbuat jahat itu adalah dilihat sebagai sifat kesempurnaan. Sebab bila Allah tidak mampu membalas, maknanya Allah lemah. Namrud di zaman Nabi Ibrahim yang lempar Ibrahim dalam api, sikapnya itu samseng tak? Lalu Allah Subhanahu wa taala balas kesamsengan Namrud. Kalau boleh gunakan bahasa itu, boleh tak? Fir'aun samseng terhadap Musa dan Harun, malah dikejar untuk dibunuh. Lalu Allah balas dengan membelah laut, dan akhirnya Musa, Harun dan orang-orang Bani Israel selamat tak? Akhirnya Allah balas kesamsengan Fir'aun dengan mereka akhirnya mati lemas. Boleh faham? Ini yang dimaksudkan. Dari satu sisi ia sifat kekurangan, tapi bila dengan tujuan membalas, dia jadi sifat kesempurnaan. Saya kira boleh faham. Khasnya tentang samseng tadi. Jadi bila dikatakan Allah samseng, maksudnya Allah mampu membalas siapa-siapa saja penjenayah yang coba hendak memadamkan api Allah atau agama Allah. Betul tak? Dari turun-temurun dari zaman Nabi Nuh, Allah balas kedurhakaan mereka terhadap Nuh dengan kedurhakaan kaum Nabi Lut yang menentang Lut dengan buat amal-amal homoseksual. Betul tak? Allah balik negerinya. Itu maknanya Allah mampu membalas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, coba kita baca ayat-ayat berikut. Semakin jelas kita bahawa Allah mampu membalas setiap amal yang tidak elok yang dilakukan terhadap rasul-rasul atau wali-wali Allah. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Dan ingatlah ketika orang-orang kafir Quraisy memikirkan daya upaya terhadapmu untuk menangkap dan memenjarakanmu dan atau membunuhmu atau mengusirmu. Siapa mu di sini? Nabi Muhammad, sebab disebut di sini Quraisy. Mereka memikirkan tipu daya dan Allah menggagalkan tipu daya itu, dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya. Jadi kita tak boleh kata Allah penipu. Ini hati-hati. Oh, mereka menipu, Allah juga penipu. Nah, kita mesti ada kata apa tadi? Balas. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Sesungguhnya orang kafir itu merencanakan tipu daya yang jahat dengan sebenar-benarnya, dan aku pun membuat rencana pula dengan sebenar-benarnya. Siapa aku di sini? Allah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sesungguhnya orang-orang munafik itu menipu Allah, dan Allah akan membalas tipuan mereka. Bila berkaitan dengan menipu ini, Allah sebut dalam surat Al-Baqarah, lebih kurang ayat 10 atau 11, ketika menyebut sifat orang-orang munafik. Tolong ikuti. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma hum yash'urun. Mereka menipu Allah dan Rasul-Rasulnya. Yukhadi'una Allah walladzina amanu. Mereka menipu Allah dan orang-orang yang beriman. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Mereka sebenarnya tidak menipu melainkan terhadap diri mereka sendiri. Betul tak? Mereka coba nak menipu Allah dan orang beriman, mengucap dua kalimah syahadat tapi dalam hatinya membenci Islam. Itu maksudnya. Sebenarnya mereka bukan menipu Allah dan orang beriman, tetapi sebenarnya mereka telah menipu diri mereka sendiri. Itu dalam ayat lain. Atas sebab itulah Allah tidak menyebut. Nah, ini berbeza dengan hal bila ada orang yang mengkhianati Allah. Hati-hati terhadap bab ini tak boleh kita katakan Allah akan balas dengan mengkhianati mereka. Ini kecuali. Atas sebab itulah Allah tidak menyebut bahwa Dia akan membalas dengan khianat kepada siapa orang yang berkhianat kepadanya. Tetapi Allah hanya berfirman, wa in yuridu khiyanatak faqad khanullaha min qabl fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Akan tetapi jika mereka tawanan-tawanan itu bermaksud hendak berkhianat kepadamu, maka sesungguhnya mereka telah berkhianat kepada Allah sebelum ini.
Lalu Allah menjadikanmu berkuasa terhadap mereka. Dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Coba perhatikan baik-baik bentuk ayat. Mereka mengkhianati kamu, hai Muhammad. Sebenarnya mereka telah mengkhianati aku sebelumnya. Lalu aku jadikan kamu berkuasa terhadap mereka. Allah tidak kata mereka telah berkhianat terhadapmu, wahai Muhammad, dan mereka telah berkhianat kepadaku sebelumnya, lalu aku balas dengan mengkhianati mereka. Ayat tak bunyi macam itu. Betul tak? Tapi Allah balas dengan apa? Memberi kekuatan dan kekuasaan kepada Muhammad sehingga dapat menguasai mereka. Dia berbeza dengan sifat-sifat terdahulu. Nah, bila ditanya mengapa, ini nanti kita akan sebut. Allah Subhanahu wa taala menggunakan ungkapan dalam ayat di atas, fa'amkana minhum, lalu Allah menjadikanmu berkuasa terhadap mereka. Dan Allah tidak menggunakan ungkapan fakhanahum, lalu Allah membalas dengan mengkhianati mereka. Karena dalam hal ini khianat adalah, tolong ikuti, khid'atun fi maqamil i'timam, penipuan di dalam kedudukan amanah. Amanah ada kaitannya dengan iman, dan selanjutnya aman dari siksaan Allah. Oleh sebab itu Allah tidak balas dengan berbuat perkara yang sama, iaitu mengkhianati mereka jika mereka mengkhianati Allah. Tapi Allah beri kekuasaan kepada Islam sehingga dapat menakluk mereka. Ustaz buat contoh. Yahudi khianat tak terhadap Allah? Yahudi khianat tak terhadap Rasulullah? Hadirin dan hadirat, salah satu tanda-tanda kiamat, bila terjadi nanti perbalahan antara mukminin dengan Yahudi, mereka yang coba mengkhianati Rasulullah, mengkhianati Islam dalam peperangan dengan Yahudi, jika dah dekat kiamat, mereka coba nak berselindung di balik pokok, di balik batu. Allah beri apa? Kekuatan. Allah beri kuasa pada batu bercakap, umat Islam, di belakang aku ada Yahudi. Boleh faham maksudnya? Maknanya Allah bukan balas dengan khianat, tapi Allah beri kuasa batu bercakap, memberitahu di belakangku ada musuhmu Yahudi. Boleh faham maksudnya? Itu maksudnya Allah tidak balas dengan khianat, tapi Allah beri power kepada makhluk untuk menghancurkan Yahudi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan ini adalah sifat yang tercela secara mutlak. Boleh tak dengan kata lain, khianat itu termasuk sifat tercela dari segala sudut. Macam yang kita sebutkan tadi, al-maut, an-nisyan, lupa, al-maut, mati. Semuanya itu adalah sifat kekurangan secara mutlak, termasuk tak khianat. Oleh sebab itu Allah tidak membalas dengan berbuat khianat. Oleh sebab itu ungkapan sesetengah orang, lihat, ini kita pernah dengar orang Arab cakap, tapi ucapan itu tak boleh dipakai. Tolong ikuti, khanallahu man yakhun. Allah pasti akan mengkhianati sesiapa yang berbuat khianat terhadapnya. Ungkapan ini adalah ternyata batil dan salah serta wajib ditolak. Khanallah man yakhun. Allah pasti akan balas dengan berbuat khianat
terhadap siapa saja yang khianat terhadapnya. Boleh diterima atau ditolak? Ditolak. Nah, hadirin dan hadirat, itu baru kaedah satu. Kaedah yang kedua, bab sifat lebih luas dari bab nama. Ustaz ulang. Kaedah pertama tentang sifat-sifat Allah. Semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Kita dah jelas tadi. Tetapi terhadap sifat, dari satu sisi membawa kesempurnaan, di sisi lain membawa kekurangan. Apa patut kita buat untuk Allah? Jika sifat tersebut membawa makna kesempurnaan, kita wajib tak sabitkan untuk Allah. Tetapi bila sifat tersebut membawa kekurangan, kita wajib tolak dari sisi Allah. Kita dah sebut tadi tentang tipu daya, tentang masalah menipu. Tetapi kita kecualikan yang terakhir dalam bab khianat. Allah tak akan balas dengan khianat. Dah jelas kan? Okey. Sekarang kita masuk kaedah yang kedua, iaitu bab sifat Allah adalah lebih luas daripada bab nama-nama Allah. Pembahasan tentang sifat-sifat Allah adalah lebih luas daripada pembahasan tentang nama-nama Allah. Sebab pada setiap nama Allah terkandung di dalamnya sifat Allah. Dulu Ustaz ada jelaskan nama-nama Allah yang paling popular iaitu Al-Asma'ul Husna. Bilangannya ada berapa? 99 yang Nabi pernah sebut. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Nah, Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang 99 ini, di dalam setiap nama itu ada tak tersirat sifat Allah? Ada. Mustahil Allah itu menamakan dirinya Al-Hayyu kalau Allah tidak memiliki sifat hayat. Boleh tak dengan kata lain, Allah bila menamakan dirinya Al-Hayyu Maha Hidup, mustahil Allah mati? Nah, kiaskanlah. Kalau Allah menyebut dirinya As-Sami, Maha Mendengar, betul tak mesti ada sifat sama? Dan mustahil Allah pekak. Dari 99 nama Allah saja, di situ saja ada berapa sifat Allah? Ada berapa? Masih 20 ke? Salah matematiknya. Dalam 99 nama Allah, bila kita setuju dengan kaedah tadi, di dalam setiap nama ada sifat, di situ saja dah ada 99 sifat Allah. Betul tak? Okey. Nah, adakah sifat-sifat Allah dari sumber lain yang bukan dari nama Allah? Jawabnya ada. Iaitu terdapat perbuatan-perbuatan dan perkataan-perkataan Allah menjadi sifat bagi Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ditinjau dari sudut lain pula, terdapat sebahagian sifat-sifat Allah berkaitan dengan perbuatan-perbuatan Allah yang dipanggil af'alullah, dan perkataan-perkataan Allah atau aqwalullah. Sedangkan perkataan dan perbuatan Allah tiada batasan banyaknya. Betul tak? Perbuatan Allah, perkataan Allah tidak ada batasannya. Betul tak? Boleh tak Ustaz katakan saat ini ni Allah sedang berkata-kata, Malikal Maut, cabut nyawa si fulan yang berada di Jakarta. Malikal Maut, Mikail, turunkan hujan di kawasan sana. Malaikat, betul tak? Terus menerus Allah akan berkata-kata. Sedangkan perkataan dan perbuatan Allah tiada batasan banyaknya. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya, antaranya
Tolong ikuti. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Dan seandainya pohon-pohon di bumi menjadi pena dan laut menjadi tinta, ditambahkan kepadanya 7 laut lagi sesudah keringnya, niscaya tidak akan habis-habisnya ditulis kalimat Allah. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Luqman ayat 27. Maksud kalimat Allah di sini ialah ilmu Allah dan hikmatnya. Di antara contoh sifat-sifat Allah adalah al-maji'u. Tolong ulangi. Al-ityan, al-akhzu, al-imsak, al-batashu. Al-maji'u maknanya datang, al-ityan juga membawa makna datang, al-akhzu mengambil atau menyiksa, al-imsak menahan, al-batashu mengambil dengan cepat atau azab dan lain-lain. Allah Subhanahu wa taala menyatakan sifat-sifatnya di dalam Al-Quran, antaranya al yanzuruna illa an ya'tiyahumullah. Tiada yang mereka nantikan melainkan datangnya Allah. Ada tak kata-kata datang? Dan datang itu perbuatan, dan perbuatan termasuk tak ke dalam sifat? Masuk tak? Masuk. Fa'akhadhahumullahu bizunubihim. Karena itu Allah menyiksa mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Jadi akhaza itu mengambil boleh, menyiksa juga boleh. Wa yumsikus samaa an taqa'a 'alal ardi illa biiznih. Dan dia menahan benda-benda langit jatuh ke bumi melainkan dengan izinnya. Inna batsya rabbika lasyadid. Sesungguhnya azab Tuhanmu benar-benar keras. Rasulullah pula menerangkan sifat Allah di dalam hadisnya, antara lain an-nuzul yang artinya turun. Ini sebagaimana sabda Nabi, yanzilu rabbuna ila sama'id dunya. Tuhan kami turun ke langit dunia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Cuma hati-hati sedikit. Adalah menjadi ketentuan dari sifat Allah, kita tidak boleh create nama baru bagi Allah. Dalam semua nama Allah ada sifat tak? Tapi sebaliknya dari sifat tak boleh sesuka hati kita cipta nama baru bagi Allah. Berdasarkan keterangan di atas, kita wajib mensifati Allah dengan sifat-sifat sebagaimana yang warid atau datang melalui nas-nas Al-Quran dan Al-Hadis. Selanjutnya kita dilarang mencipta baru nama-nama Allah berdasarkan sifat-sifat tersebut, seperti umpamanya dari sifat Al-Maji, datang kepada nama Allah Al-Ja'i, yang maha datang. Tak boleh. Apalagi maha pendatang haram pula. Al-Ityanu itu sifat datang. Tak boleh kita katakan Al-Ati, iaitu yang maha datang. Sifat Al-Akhzu mengambil atau menyiksa, kita tidak boleh buat satu nama baru bagi Allah, Al-Akhiz, yang maha mengambil atau maha menyiksa. Dari sifat Al-Imsak menahan,
Tak boleh kita beri nama Allah itu mumsik, yang maha menahan, dari sifat al-batshu. Tidak boleh menjadi al-batish, yang maha mengambil dengan cepat atau menyiksa. An-nuzul, tak boleh kita namakan Allah dengan nazil, yang maha menurun. Yang menurun tu bomo. Telah dijelaskan pada kaedah keempat dari kaedah nama-nama Allah bahawa semua nama Allah adalah tauqifiyah. Maksudnya semua nama Allah terhenti atau terbatas dengan datangnya daripada apa yang tertera dalam Al-Quran dan As-Sunnah yang sahih. Ia bukan sesuatu yang boleh direka-reka oleh akal manusia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebelum kita rehat, ada satu